Pathian Thu Thianghlim ilo ngaihthla Josua bung rukatanga bung som zovin Josua bung rukna Jericho ne thu Jericho khua chu Israel te an lu theilo nan an khar tlata tuma an chuak lova tuma an lu theklo tin lalpan Josua nena ente Jericho le an lal le michak huai sente hi ikuta kapetoe tin ralkap mi zong hian khopui hi velin voi khat chu in han vel chuak photanga chutiang chuan niruk intiturani tin puithiam passarin bom malama beram paki totorot passari an kenganga tin anisari ni chuan khopui chu voi sari in vel chuakanga tin puithiam ten totorot te chu an hamang tin heti hinianga beram paki an hamrik ruai huna totorot ri in riat chuan mi pui zong chu ring takin audur durrose ti chuan khopui kul chu achim rupanga mi pui chu mani mazon thewa chuan an chowang atia tin nuna fapa Josua chuan puithiam ho te chu akova an hnena thuthlung bom hi zon ula puithiam passarin lalpa bom malama chuan beram paki totorot passari kengrose atia tin ani chuan mipui ho te hnena chuan kalzel ula khopui chu vel chuak ro tin inral thuam ho kha lalpa bom malama chuan kalzel rose atia tin chutiang chu alo ni ta a Josuan mipui ho te hnena thu a soizo chuan lalpa ma a beram paki totorot passari keng puithiam passari te chu an kal zela totorot chu an hama tin lalpa thuthlung bom chuan azuya tin inral thuam ho chu totorot ham puithiam te ma chuan an kala tin nudal tu te chuan bom chu an choma puithiam ho chuan kalpa in totorot an ham zela tin Josuan mipui te chu au sula inopo riat ni su sela au turathu kapek ni cheu athlen ma lo chuan in ka tangin thu reng chuak hek su se chumi huna chuan awang cheu tin thu apea chudi chuan lalpa bom chu khopui voi khat velin ahan vel chuatira tin ria muna chuan an kala ria muna chuan an riak le ta tin Josua chu jing taka thova puithiam te chuan lalpa bom chuan zona tin lalpa bom ma beram paki totorot pasari keng puithiam pasari te kha an kal zela totorot an hama tin inral thuam te chu an ma an kala tin nudal tu te chuan lalpa bom an choma puithiam te chuan an kalpa in totorot an ham zela tin ani ni chuan khopui chu voi khat an han vel chuak lea ria muna chuan an kir lea chutiang chuan niruk an tia tin heti hinia ani sari ni chuan jing tak var triana an thova anti dan panga in voi sari an vel chuaka chumini chau chuan khopui chu voi sari an vel chuaka tin heti hinia avoi sarina puithiam hoten totorot an han ham chuan Josuan mipui ho hnena awro ukhai lalpan khopui hi apeto chewasin khopui hi achunga thilom zong chop hian lalpa ta na hlui hlon vek turani rahabi no chizuar chau amale in chunga ahnena zong ero chu kan mitir te kha alo thuru ka wangin zuwa turani nangni chu thil hlui hlon laka chuan in thiar fihlim hlau ro chutilo chuan in hlui hlon to nu chuan thil hlui hlon chu in ladange Israel ho ria mun hi thil hlui hlona in siam mayanga manganna in thlen dange tangkaruate rangkachakte darle thir bung bel te ro chu lalpa pual ani veka lalpa sum ina da turaniang atia
Chudi chuan mipui te chu an awa pui thiam ten to torot an hama tin heti hi nia mipui ten to torot ri an han hriat vele chuan mipui ho chu an auta dura kul chu achim ta rupa ti chuan mipui te chu mani mazon thewa chuan an chowa khopuya chuan an lut ta a khopui chuan la ta a tin khopui chunga mi zong a meya pa apuya pangin bong pa te beram te sabeng tung te nen khandain anti hlum fai veka tin Josuan mi pahni aram ven thatu te hna khan no chi zuar ina son valut ula a hna chia in lo cham tong khan chu mei chia chu anei zong nen va hruai chuak ro atia tin en thatu tlangwal te chu an valuta rahabi nen anu tra te nen anei zong nen chuan an va hruai chuaka alai chin u naw te zong po an va hruai chuaka Israel ho ria mun pon lama anom tir ta a tin khopui chu achunga thilom zong nen main an hal veka tang karuate harang kachakte dar le thir bung bel te chau chu lalpa sum ina anda amairo chu rahabi no chi zuar le anei zong le apa chung te chu Josuan azua veka ti chuan Israel ho te zinga chuan tun thlengin alatel ta rengani Josuan Jericho khuwa en thatu ra amitir te kha alo thu ru ka wangin tin chu milai chuan Josuan he Jericho khopui hi rondina piang chu lalpa ma an chedongin omro se a fatir chanin alung phum chu a phumanga a fatlum ber chanin akul kongka de chu adinang tin an ni chu awawa chudi chuan lalpa chu Joshua nena oma tin arampum puya chuan a hming alo thangta Joshua bung sarina akana sualna amairo chu Israel thla te chuan thil hlui hlona chuan thil an lo ti sualta Judah namami Zerafa Zabdia chumi fapa Karmia chumi fapa akana chuan thil hlui hlon alo la ti chuan Israel thla ti chunga chuan lalpa thin alo rimta tin Josuan Jericho khuwa tangin Bethel chaklam Bet Aven dep ai khuwa chuan mi atira an hnena hankal taula haram han en thlateu tin asoya tin mi de chuan hankala ai khuwa chu an han en thla tin Joshua hnena an kir lea a hnena mi zong chu hankal kher su se mi sang niamo sang thumemo vel hankal sela ai khuwa be ro se mi zong hanti ha khera tur hanilove tlemte chau anisia antia chudi chuan mi puizi ngami mi sang thumemo chuta chuan an hankala tin ai ho ma chuan an tlan cheta tin ai ho da chuan mi som thum le paruk emolai an lo thata kulkong ka bulat tangin sebarim thleng hialin an ron uma an liam thlak na chuan an thathloma tin mi de thin lung chu atui zawa tuyang mai alo ni ta tin Joshua chuan apuan te pothlera lalpa bom ma amale Israel ho upa te chu an maya leisin tlai thlengin an bokhupa tin an luwa vaivut an phula tin Joshua chuan ekhayo ingatan nge o lalpa pathian keini mipui ho hi ti boral tura amor ho kuta pe gatan Jordan lui himin hruai kai telul ni Jordan lui rala khan lungoi taka omhle hle tak jok tur o lalpa hetia melma te uma Israel ho antlan chetamai hi engtin nge kati ta kangle kanan ho tele henglai rama cheng zong hian an hrianga minron hualanga leyata hi kan ming an thai bo dai don ani hi I ming ro pui tak hi engtin nge iti ta kangle atia tin lalpa chuan Joshua nena thoro engatinge khatiai bo khu reng ni
Israel ho hian thil an ti sual ani e ani ka thu thlung pom tura thu ka pe kha an bo chi ani hi ani thil hlui hlon ami po kha an la bokani an ru boka an zep ru boka an bung ro zinga nge an thuk ru ani chuwang chuan alom Israel a thlaten an melma te an ngam theilo hlui hlon thil an lo ni ta ka wangin alom melma te uma an tlan chiat ni thil hlui hlon chu in zinga ta in ti boral phot lo zongin in hna hian kom don to lovani thola mi pui ho hi ti thianghlim phot mai ro tin an hna naktu ka tan in ti thianghlim ro khai lalpa Israel te pathianin o Israel teu in zinga hian hlui hlon thil a omani e in zinga ta hlui hlon thil hi in lak bo ma lo zong in mel ma te in hne theilowang chuti chuan zinga achi chia ron in lan tir tur hinni tin heti hi nianga lalpan chu mi chi alo mana chu ahnam namin in ron in lan le turani tin lalpan chu mi nam alo mana chu achung chungin in ron in lan le turani tin lalpan chu mi chung alo mana chu amal malin in ron in lan le turani tin heti hi nianga tu po hlui hlon thil lo la piang chu amale anei zong zong mein halvek turaniang lalpa thu thlung a bo chiat awang le Israel ho te zinga thil sual a thlak tak ati wangin ati ani tiang che ati a chuti chuan Josua chu zing taka thowa Israel ho te chu achi chin aronin lan tira tin juda chi te chu man an lo ni ta a tin juda nam te chu arun in tlar tir le a zer nam te chu alo mana tin zer ho chung te chu amal malin arun in lan tir le a zabdia chu man alo nia tin achung te ho chu amal malin arun in lan tir le a ti chuan juda chi ami zera fapa zabdia chumi fapa karmia chumi fapa akana chu man alo ni ta tin Josuan akana hna chuan ka fapa lalpa Israel te pathian chu fakro a hna chuan in puang ro khai I thil ti chu mi han thril te kalaka chuan zep su khai atia tin akana chuan Josua chu changa a hna lalpa Israel te pathian chunga chuan thil kaloti sual tangei mai hetiang hian ani kaloti tak ni rallak zingami Babylon ram puan thatak le tangkarua sekel zani le rangkachak tlang sekel somnga buk kamua kaotta ema kalatamai ani tin ngaite kapuan in chunga leya thu ruk ania tangkarua chu mi hnuaya chuan atia chuti chuan Josua chuan mi te tira puanin chunga chuan an vatlana tin ngaite apuanina chuan thuruk alo ni ngeya a hnuaya chuan tangkarua chu ti chuan puan in chunga ta chu an la a Josua le Israela thla te ho zong zong hna chuan an ron la a tin an ni chuan lalpa ma an da tin Josua le Israel ho zong zong chuan zera fapa akana chu tangkarua te puan te arangkachak tlang te afapa te afanu te abong pa te asabeng tung te aberam te apuanin tele anei zong zong nen chuan an hruaya akor ruama an chhopuya tin Josuan enga tinge minti mang an le lalpan voina hian nangpo atimang ang vedon cheni hi atia ti chuan Israel ho zong zong chuan ani chulungin an denga tin anni chu mein an hala lungin an denga tin achunga chuan lung an tiang vum thura tun thleng hian alom tin lalpan athin rimna nasatak chu alam leta chude chuan chumi hmun menga chuan tun thleng hian akor ruam an latirenga Josua bung riat ai khua ti chiat thu tin lalpan Josua hna hlau su la zam hek su
ral kap mi zong zong I hne na ruai langin thola ai khuwa han kalro ngai te ai kholal le ami te le a khuwa le aram chu ikuta kapetoe Jericho le anlal chunga itiang khan ai khuwa le anlal chunga po itidon nia ral lak le ran te chau chu nangma ni puala neyang cheu khopui chang rutur ahnung lama dang che atia chudi chuan Josua le ral kap mi zong zong chu ai kholama hankal tur chuan an thokta tin Josuan michak huai sen ching thum mathlang chuaka zana akaltira an hnena ngai teu khopui hnung lama khopui bei turin chang ruang cheu khopui atanga hlataka chuan kalsula in pei rengin omngot mai ro tin keile ka hnena om ho zong zong chuan khopui chu kan ron hnayanga tin heti hinianga ahmaang boka minron bei turan lo chua vele an ma kan tlan chianga ti chuan minum turin an lo chua kanga phua ta thui fe kan thlem chua thlengin an ni chuan ahmaang bok khan kan ma an tlan chele ta le an ti don nia ti chuan an ma kan tlan chiang ti chuan chan ruk na ta in lo chua kanga khopui chuin la don nia lalpa in pathianin in kuta apedone tin heti hinianga khopui chuin lak vele khopui chu halang cheu lalpa thuang zelin in titurani ngai teu thu kapek to cheu hi tin thu apea tin Josua chuan akal tir ta ti chuan chan ruk na hmuna chuan an kala ai kho thlang lama bethel le ai kho in kara chuan an oma Josua ro chu mizan chuan mi puite jing ariaka tin Josua chu jing taka athova mi puite chu akai khoma tin amale Israel ho upa de chu mi pui ho ma chuan ai kholama an hankal ta tin mi pui ho zong zong a hne na aral kap miom de chu an hankala an han naya khopui bula chuan an hankala ai khomar lampanga an han riaka ai khuwa nena anin kara chuan ruam aum tin mi sanga la ya ruaya khopui thlang lampang bethel le ai khoin kara chuan a chan ruk tira chuti chuan mi pui khopui mar lampanga sipai ho te tran mun le khopui thlang lampanga a chang rutu te tran mun chu an han ruat fela tin Josua chu mizan chuan ruam lai taka kala tin heti hinia ai kholalin chu lo mu vele man mo takin jing taka thova chu mi khuwa mi te chu amale ho te zong zong nen amun ruat araba zona chuan Israel ho te chu beiturin an chuak ta nima sela khonung lama chuan ama beiturin an chang ruti a hrelawa ti chuan Josua le Israel ho zong zong chu dolta niom takin an oma thaler lam konga an tlan chiama tin khopuyom zong zong chu an ma nium turin anin ko khoma ti chuan Josua chu an uma khopuya ta chu thui fe thlem chuin anom ta tin ai khuwa le bethel khuwa chuan Israel hote lo chu pakhat manom lova khopui chu khar lovin an chua san tammaya Israel hote chu an ta tin lalpan Josua nena I feiken kha ai kholam hoin lekro ikuta kapedona nia atia ti chuan Josua chuan a feiken chu khopui lam hoin a han lekta tin chang rutu te kha anomna ta chuan lo chuak thuaya akut a han pharvele an tlana khopuya chuan an luta an lata tin khuwa chuan hal ta thuaya tin ai ho de chuan an hnunglam chuan han thlir chuan ngai te khopui chu awan lama khu chho ngutin an muta khoi lamma ma tlan theina reng an nei talo maya ti chuan thalera tlan te khan a tu te chu an ron dolet ta thunga tin Josua le Israel ho zong chu
chang rutu ten khopui an la ka khopui khu chu a chho ngut an han mu chuan an let le a ai ho te chu an that ta a tin midang te chu a bei turin kho chunga ta an lo chuaka chudi chuan Israel ho te chuan an kar che ta a then a le laman oma a then a le lama ti chuan an thata pakhat ma zuwa le chua reng an nei lova tin ai kholal chu anungin an mana Josua hnen an hruaya tin heti hi nia Israel ho te chuan ai khua mi phula zong chu thlale rama an va na hmuna an tha zoa an za khandaya an tha chimi vek nu chuan Israel ho zong chu ai kholama an kir le a khandain an han beya tin chu minia thi zong chu a meya pa in sing khat le sang ni an ni ai khua mi zong chu Josuan a feilek na kut chu ai ho zong ati boral der ma lo chuan ala thlasi lova lalpan Josua thu apeka ti tur atiang ngei khan chu khopuya ran tele ralak te chau chu Israel ho te chuan an mani puala an neya chudi chuan Josuan ai khua chu a hala kum khua tan leiponga asiama tun thleng hian ti triau alonita tin ai kholal chu tlai thlengin thinglera akhaya tin nitlak donin Josuan thu apea ti chuan aruang chu thinglera ta an thla khopui kul kongka luna an paya achunga lung an tiang vum thura tun thlengin alaum yabal tlanga dan an chiar chuak tin Mosia dan Lehkhabuwa ziak tongin lalpa chiahlo Mosian Israela thla te thu halo pek tuang khan Josuan ebal tlanga lalpa Israel te Pathian tan mai cham lung cherlo tu main thira an la cherangai heklo mai cham siama chuta chuan lalpa tan halrol thil hlan ten hlana harem na in thoin anin thoya tin chuta chuan Israela thla te ma ngeya Mosian dan aziakha lunga te chuan aziak chhonga tin Israel ho zong an upa tele ho tu te an rorel tu te nen Levi chi pui thiam ho lalpa thu thlung bom zon tu te ma bom le lampanga chuan namdang po chu mirama piang po an ding za veka azad ve chu gerizim tlang panga anoma azad ve chu ebal tlang panga anoma lalpa chiahlo Mosian Israel ho te chu mal an som sak phot turani ti thu apek tuang khan tin chu mi zwa chuan dan thu zong mal som na thu le an chedon thu chu achiara dan Lehkhabu chuang zong ang kha Mosia thu pek zong chu Israel ho pung khom zong le mei chia tele no pangte te tele an jing namdang cheng ve te hriata chuan Josuan chiar lo reng anei lo Josua bung kuana Gibeon mi ten Josuan bum tin heti henia Jordan rala lalho zong tlanga mi te phaya mi te tuifin riat zau tak kam tluana Lebanon thlenga zong hit hote amor hote kanan mi te Peris hote Hiv hote Jebus hoten an lo hriat chuan Josua le Israel ho chu thukhat vua beiron tumin an pungkhom chiama nima sela Gibeon khua omte chuan Josuan Jericho khua le ai khua ati dan an lo hriat chuan fin vervekin an chewe ta thunga palai angin anin siama iphlui tak an sabing tung an phurtira wain peng hlui tak a chethom to tenen phekhok hlui tak bel tup hi an buna puan hlui tak anin bela an ei tura an ron ken chang te chu rohul muar ania Joshua hena Gilgala an ria hmuna chuan an vakala a hnena le Israel ho te hnena chuan
ram hla taka tanga local kan nia chudi chuan kan hne na hian thu thlung ro an tia tin Israel ho chuan hi ho te hne na chuan kan zinga cheng ve hi in lo ni renga nge engtin nge in hne na thu kan thlun theyang an tia tin an ni chuan Josua hne na i chia hlo te kan ni hi an tia tin Josua chuan an hne na tu te nge moin ni le khoilama tanga local nge in ni atia tin an ni chuan an hne na lalpa i Pathian hming awangin i chia hlo te hi ram hla taka tanga local kan ni e a hming than zia te ai kupta rama athil ti zong te Jordan lui rala amor ho lal te pani Hezbon ramlal Sihonale Basan ramlal Astarot khuwa oga te chunga athil ti zong te kha kan lo hresia tin kan upa tele kan rama cheng ho zong ten kan hne na kalkunga tan ei tur te kengula an mani vabero tin an hne na in chia hlo kan ni hi kan hne na thu thlungang cheu tiang cheu tin an soya heng kan eta na kan chang te hi in hne na local tura kan lo chuanin kan ina tanga aluma kan ron kenania nima sela tuna zong ente mau aro hul toa amwar un to hi tin heng wain peng kan thun na te po hi atharania ente mau apo vek to hi tin heng kan puan tele kan phei khok te po hi kan local na athui khopa a hlui vek to hi antia tin Israel ho te chuan an ei tur han ken chuan la lalpa kam chang reng an ngai lova ti chuan Josua chuan an mani nen in remna asiama an mani chu zuwa turin an hne na thuwa thlung ta tin pungkhom ho million te po chuan an hne na chian chama tin heti hi nia an hne na thu an thlun na chin ni thum hnuwa chuan an kho then nom an mani zinga lo om ve reng an ni ti an threchuak ta tin Israel thla te chu an kal zela ani thum nia chuan khopui te chu an vathlenga an khopui te chu Gibeon te Kefira te Berot te Kiryat Jearim te ani pungkhom ho million te chuan lalpa Israel te Pathian chala an hne na chian lo cham to wangin Israel thla te chuan an khoilo ti chuan pungkhom ho zong te chu million ho chunga chuan an phun noi ta nima sela million ho zong te chuan pungkhom ho zong te hne na chuan lalpa Israel te Pathian chalin an hne na chia kan lo cham to sia chu wangin an mani chu kan dek thiang lawani hetiang hian an chunga tila izua mayangu chuti lo zong an hne na chia kan lo cham to sia wangin kan chunga hian thin urna alo thleng mayanga sin an tia ti chuan million ho vek chuan an hne na zua in omro se an tia chuti chuan pungkhom ho zong thingfom tuwa le tui choi tuwa an lom ta million ho ten an thril ang chuan ti chuan Josua an mani chu ko tira an hne na enga tinge ram hlataka tanga local kan ni e tia min bum mai le kan jinga cheng ve in lo ni reng mai sia chu wangin an chedong in lo ni ta khi englai poin in jinga mi then khathi boy an ni renganga kapathian inata na thingfom tua le tui choi tua anom fowang tin soya Josua chuan changa lalpa in Pathian chuan heram hi achia hlo mosia chu apea achunga cheng te zong ti hlum vek turin thu apenge ti kan renga ti chuan ma in ron son zel dan kan hriatin min tha kan hlawa hetiang hian kan ron ti tammai ani tuna hian ngai te ikuta kan nia ingaya thale dika I hriat ang chuan kan chunga hian ti zel mayang che antia chuti chuan an chunga chutiang chuan an dita Israel thla te lakata chu a chan chuaka an mani chu an that talova tin Josua chu mini chuan aruat na pianga pungkhom ho tele lalpa mai chamatan thingfom tua le tui choi tua aruata tun thleng hian
Josua bung som na amor mi te an tlom tin heti hinia Jerusalem kholal Adoni Zedekan Josuan ai khua la ati chedera Jericho khuale anlal ati chiat angin ai khuale anlal po ati chedera Gibeon khuami de chuan Israel ho tenen in remnan siama anjing an cheng veta tilo hriat chuan a hlau ta hle maya Gibeon khua chu kholian tak lal khopuyang ani sia ai khua in aro pui zoka ami hring zong zong te po chu mi chak tak ani sia chudi chuan Jerusalem lal Adoni Zedeka chuan Hebron kholal Hohama te Jarmut kholal Pirama te Lakis kholal Japhia te Eklon kholal Debira te ho chu lokalula minron pui ro khai Gibeon iwa beitengu Josua le Israel thla te nen in remna an siam ta sia tin acha khoma chudi chuan amor ho lal te panga Jerusalem kholal te Hebron kholal te Jarmut kholal le Lakis kholal te Eklon kholal te chu an pung khoma an sipai ho te zong zong nen an han chawa Gibeon kho epa anom tamupa an beita tin Gibeon ho te chuan an ria mun Gilgala Josua hne na mi an tira ichia hlo te hi ngaithla suang che rang takin kan hne na lo chola minron chandam la minron tan puiro tlang rama cheng ho amor lalte min beiturin an pung khom chia me tin chudi chuan Josua le atne na aral kap mi zong zong tele mi chak huai sen ho zong zong te chu Gilgala tang chuan an han chawa tin lalpan Josua hne na an ni chu hlau su khai ikuta ka pe vek toe an jinga mi tu ma chel tu reng reng che anom love atia chudi chuan Josua chuan abeita thuta zan khua in Gilgala tangalo hankal to ania tin lalpan Israel ho te ma chuan an ma ni chu atibuai tan nuai maya Gibeon khua chuan tam tak athata bet horon chhouna lam konga auma azeka le makkeda khotlengin athat zela tin heti hinia Israel ho ma antlan chiata bet horon atanga liam thlak na hmuna anom lai chuan lalpan wana tangin harialian pui pui azeka khotlengin azuk den tir chia ma anthia Israel thlaten khandaya ansa hlum ai main harial den hlum chu an tam zo kani chudi chuan lalpan amor ho te chu Israel thlate apek ni chuan Josuan lalpa hne na thu asoya Israel ho te mitmua nia Gibeon khochunga ding rengro nangpo thla ai jalon ruama hian om rengro atia ti chuan mi de chuan an hmel ma de chunga phuba an lak ma lo chuan ni chu ading renga thla po chu a om ta renga he thu hi jasara buwa ziak hanilovem ni ti chuan ni chu van lai zola a om ta renga nikhat pum hlum lai tlak zai reng reng a relo lalpan chutianga mi hring o angai thlak ni ang chuan a hmain ni reng reng om ngai lova a hnuwa po om ngai heklo lalpan Israel ho de chu ado pui ani sia tin Josua le Israel ho zong zong te chu an ria mun Gilgala an kirle ta veka Josuan amor lalpanga man tin chung lalpanga te chu an tlan bova makkeda puka an birua tin lalpanga te chu an muta makkeda puka an biru ani tin Josuan rila ti chuan Josuan pu kongka chuan lunglian pui pui lumula aveng tu te po lowom te ro nangni ro chu omsu in mel ma de chu ta zel ula nudal tu te kha that ula an khua reng reng lu tir chu lalpa in pathianin en kuta an mani chu apeto sia atia tin heti hinia Josua le Israel thlaten an chimi ma lova an tha chiam zo a om chuna te chu kulpui nei khuwa te an tlan lu nu chuan mi zong zong chu Josua nen lama makkeda chuan ralmuang takin an lo hole ta
tu ma in Israel a thla te lama reng reng an lei an phut lo chuli chuan Josua pu kongka kha han hong to ula lalpanga te kha pu ka ta ka hne na han hruai ro atia tin chutiang chuan antia chung lalpanga Jerusalem kholalte Hebron kholalte Jarmut kholalte Lakis kholalte Eklon kholalte chu pu ka ta a hne na an ron hruaya tin heti hinia chung lalte chu Josua hne na an ron hruai chuan Josua Israel ho zong chu ko khoma a hne na kalve haral kap mi te zinga puipa deuh te hne na chuan local naiula heng lalho ring hi han rap teu atia ti chuan an local naya an ring chuan ron rap ta tin Josua an hne na hlau sula zam heksu chaktak le huai takin omro in melma in do zong chunga lalpan hetiang hian atizel don anie atia tin chumi zo chuan Josua abeya atihluma thing pangale ra khaya ti chuan tlai thlengin thlale ra chuan an kaya tin heti hinia nitlak donin Josua thu apeya thing le ra ta chu an la thla an biruk na pu ka chuan an kai ta pu kong ka chu lunglian puin an china tun thleng po hian ala reng Josua amor ho ram dang po ala zel tin Josua chu mini chuan Makeda khua chu ala an lal chopin khandai na beya chu khua zong tenen chuan atihlum fai veka pakhat ma zu reng nei lo ti chuan Jericho kholal chunga atiang bok khan Makeda kholal chunga po atia ti chuan Josua chuan Israel ho zong tenen Makeda khua tangin lipna khua chuan beya ti chuan lalpan chu khua chu an lal chopin Israel te kuta apele boka tin chu khua chu bein achunga zong te chu khandain atihlum veka achunga mi pakhat ma zu reng nei lo ti chuan Jericho kholal chunga atiang bok khan chu mi kholal chunga po chuan atia tin Josua chu Israel ho zong tenen lipna khua tangin Lakis kholaman kala tranmun an khuara an beita ti chuan lalpan Lakis khua chu Israel te kuta peya ani ni in ala chu khua chu bein achunga zong te chu khandain atihlum veka lipna khochunga atiang bok khan chudi chuan gezer kholal horama chu Lakis khua puiturin han kala tin Josua chuan amale hotinen pakhat ma zuwa hleklovin alo that phiara tin Josua chu Israel ho zong tenen Lakis khua tangin Eklon kholama an kala tranmun an khuara an beita chu mini chuan an la tin chu mini vek chuan chu khua chu bein achung zong te chu atihlum fai veka Lakis khochunga atiang bok khan tin Josua chu Israel ho zong tenen Eklon khua tangin Hebron kholama an han kala an beita ti chuan an la chu khua le an lal le a khoper zong te chu khandaya bein atihlum veka Eklon khochunga atiang bok khan pakhat ma zuwa reng nei lova a khua lama chu chevekin achunga zong te chu atihlum fai veka tin Josua le Israel ho zong te chu debir kholama an let lea an beita ti chuan chu khua le an lal le a khoper zong te chu ala khandain an beya achunga zong te chu atihlum fai veka pakhat ma zuwa reng nei lo Hebron khochunga atiang khan debir khua le an lal chunga po atia lipna khua le an lal chunga atiang bok khan chudi chuan Josua aram pumin tlang ramte chim ramte phai ramte oi pangper ramte chu chevekin an lal zong te chu atihlum veka pakhat ma zuwa reng nei lo
lalpa Israel te Pathian Thu pek angin nung to phot chu ati chimit ta vek zoka tin Josua chuan Kadesh Barnea atanga Gaza thlengin Gosen ramzong zong nen Gibeon thlengin a chu cheveka chung lalho zong zong tele an ram te chu lalpa Israel te Pathianin Israel ho te chu ado puya wangin Josua chuan tum khata aman vekan ni tin Josua le Israel ho zong zong te chu an ria mun Gilgala an kir le ta veka Athu thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen